Monetatum joy keji afan pusi methang afan chesik chedang lapen sorkar pensita an ke kerap pi pajer bomdo. Bon seta me methang along kedotang ahor mujong si abe pulutang te ko anlon ne akisung kaduka beta chini. Lason si lakhain ko retrok duar baguri MSC constituency angkang Daithor police station ke parlu. Daithor pen arlongchohu kacheleng adolong along kirop rai penajok. Dampar amotor ahir ingtangrak pen adim along amat kachingkoi. Labangso adampar amotor ita suri kethom ansi kepon lapusona porahut men dolong abang kirop rai penajo arung klupetsi ahir ingtangrapen penangan henolo bon setami kopai kelang mi penajo halapu gari kebek abang ke thangnata arengahu keso abelang pusi birta ribdunong labangso adolong kirulong pop atheke penangan aningkan pen henoremsi dolo Bangso penajok haladak kedo aradatum penangan akisung cetong nanglo lasi prabjin pen labangso adolong kaselam pipon jiaphan local MSC Richard Togbiaphan si haladak kedo ahawar aradatum pen kacheleng ri padopon halapu kachingkoi phet track registration number AS05C5885 pusi pangthekpon Kaziranga pen Andrew Hanse News 7 Northeast